Şimdi ateş iyice olgunlaştı. Dolayısıyla artık odunları üstüne koyup kısma faslı. Çünkü çok hızlıca gidiyor böyle. Şu çekmeliği sonuna kadar çekip şuradan düşürüyorum. Şunu açıyorum. Kapağı da sonuna kadar açıyorum. Şuradan maşayı alıp elle de kullanılabilir ama gerek yok. Şu odunları ateşin üstüne doğru, arkaya doğru olabildiğince, dediğim gibi hani cama gelmesinin bir mahsuru yok. Cam ateşe dayanıklı ama görüntü bozar. Yani o şöminenin istediğimiz görüntüsünü bir süre sonra kapatır. Ona engel olmak için işte şuraya dengeli koyuyorum. Çok önemli değil. Yani ne istediğinize bağlı. Isınalım yeter ise o zaman işte üst üste yığın yanabilecek gibi. Şimdi biraz söndü gibi oldu. Söner gibi oldu. O zaman yine aynı şekilde kapatıyorum ve şunu yaklaştırıyorum. Yaklaştırdığımda bakın ateşi hızlı, yani oksijeni daha hızlı alıyor. Şuradaki arayı daralttığımda ve gene işte duman kaybolacak. Evet, ateş tamamdır bizim için. Artık bunun işini yapması için dediğim adımlar. Çekiyorum, düşürüyorum, camı açıyorum. Bunu kapatıp biraz tütüyor tabii, oluyor. Sonra şuradan bunu açık bırakıyorum. Kapatmıyorum şu anda. Açık bırakıyorum. Deminkinden daha az ama yine yeteri kadar oksijen giriyor. Biraz sonra bu iyice alevlenecek. Burada gördüğünüz aletler işte hem temizliği için kullanılıyor hem de bu maşa falan, işte odunu koymak için. Şey de şurada duruyor. Propanı da buraya koyuyorum. Hani sıcağa yakın olmasın diye. Evet, durum böyle.